Diresaun Nasionál Farmásia no Medikamentu sei sosa ai-moruk iha klínika privada sira hodi taka item ne'ebé stock out iha fasilidade saúde sira. Relasiona ho kompañia fornesedór ai-moruk ba Institutu Nasionál Farmásia no Produtu Medikamentu tarde, Diretór Nasionál Farmásia no Medikamentu hatete, Ministériu Saúde liuhusi Diresaun Nasionál Farmásia no Medikamentu sei esforsu atu sosa ai-moruk iha klínika privadu balun hodi distribui ba fasilidade saúde sira ne'ebé presiza, tanba ai-moruk ne'ebé to'o tarde prejudika fasilidade saúde balun enfrenta problema kona-ba ai-moruk. Tuir Diretór Nasionál Farmásia no Medikamentus, daudaun ne'e iha Institutu Nasionál Farmásia, Produtu no Medikamentu mós ai-moruk balun stock out. Ami konfirma ona ho INFPM katak stock balu iha, balu ne'ebé mak iha pipeline hela, foin to'o parese ohin aban to'o ona, i balu ne'ebé mak la iha, ami mós halo ona esforsu kompras iha rai-laran. Orsida ami bele distribui ona ba iha Hospital Referral Baucau no hospital seluk ne'ebé mak presiza. Tanba semana kotuk, iha kinta ho sesta, ita halo kompras emerjénsia iha farmásia privadu iha rai-laran atu hodi taka situasaun stock ne'ebé mak la iha INFPM hodi hein. Iha semana ida nia laran hanesan ne'e, kuandu stock normál, ita bele kontinua hetan supply husi INFPM. Ami partilla iha komunikasaun ba malu, tanba sira mak atraza, iha fatór balu. Por ezemplu, iha manufatura ka iha supplier, dala ruma sira la iha lista ne'ebé mak ita fó sai, sira presiza hola fali husi fatin seluk. Segundu, oráriu transporta marítima, ró, ne'ebé mak sira uza. Hodi presiza tempu atu bele la'o. Maibé, em jerál, relatóriu finál katak prosesu aprovizionamentu tinan 2025 ne'e remata ona iha fulan kotuk, fulan ida-ne'e no fulan oin, 100% ka 100% sasán tenke to'o iha INFPM hodi distribui. Daudaun ne'e ai-moruk item 21 mak stock out iha Hospital Rejionál Baucau no Sentru Saúde sira seluk. Teotonia Neto, Dilma Suzeti, GMN.